Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pappoji nennia sukkuru simatata lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba nawereng mupaki, natinrengi mupaki umuru, sehingga napasiruntukki pengeng Puang Allah Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi simata mancajie uswatun hasanah ri lalenna atuwongetta. Sehingga alhamdulillah, topada engka ritu simata millau doang ri Puang Allah Ta'ala, mamuare ritu nawerekki pammasena Puang Allah Ta'ala, nennia nawerekki syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, melo ifattaro iyanaritu pembahasatta ri lalenna iya wettu cinampe'e. Purani rampengekki masalah taharah. Makkeda aga bettuanna taharah, kemudian kedudukan taharah ri lalenna fakkasiwiatta. Makkeda termasui seddi aga-aga wajib rifigau. Ya, nasaba de' natarima Puang Allah Ta'ala seddi fakkasiwiang sumpajang misalna, iko to mangolo ri Puang Allah Ta'ala bi ghairi tahurin. Ya, iko de' to mafaccing, de' natarima Puang Allah Ta'ala. Dan insyaallah, pembahasatta iye wettue iyanaritu rupa-rupanna waiye. Ya, maksudna wai iya wedding ifake mappepaccing. Macam-macam air dan pembagiannya. Nekia sebelumna, silessurekku, engka melo falettukakki jolo sebelum fattaru videota, makkeda, aja kamana melokki melli karpet hotel, yarega kacamata, pada iye bangsana kacamata ufakewe, kacamata medis, ritellarengngi. Insyaallah mantajiwi ritu passabareng adisingetta. Iyako engka misalna to malasa, ya, bangsana rekeng engka itella apa, migrant, ya, peddi ulu, yarega ada persoalan mata atau kesehatan-kesehatan yang lainnya, engka mana terganggu kesehatatta. Megani silessuretta pakei bangsana kacamata, alhamdulillah, engka perubahanna sedding. Ya. Gambara'na seperti ini gambarnya, teman-teman sekalian, pada iya gambara'na he, karpet hotele'na e. Mega rupanna, mega gambara'na, mega motifna. Ya, ini mani mappittei. Ini adalah karpet hotel. Karpet hotel, bekas hotel. Engka mato karpet barunna. Ya, iko meloki makkutana masalah hargana, insyaallah tahubungi banni nomor engkae ritaro ri deskripsinna iye video e. Yarega meloki melli kacamata, wedding mato, insyaallah. One, two, three, go! Makkedai melo irampengekki, alat terpenting untuk bersuci ialah air. Jadi, alat iya weddingnge kaminang parellue laifake mappepaccing iyanaritu wai. Nah, ditinjau dari segi hukumnya, air dapat dibagi menjadi empat macam. Yekko laitangngai pole ri hukumna, ya, hukum merekeng, tabbage eppai iyaro waiye, hukum-hukum air ini. Tabbage eppai. Insyaallah iyana matu eppai melo ifalettukekki, mammuare nawerekki ri sisi Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, iyanaritu ritellai air mutlak. Nah, air mutlak, yarega uwai yang sewajarna, yaitu air suci yang dapat mensucikan. Ya, kalau dalam bahasanya di buku ini, tahir mutahhir. Nah, tahir mutahhir. Artinya, air itu dapat digunakan untuk bersuci. Iyaro waiye wedding laifake mappepaccing. Misalnya air hujan, air sungai, air laut, air sumur, air salju, dan air embun. Nah, jadi ternyata engkani he rupanna iye mafaccing, wai mafaccing, nennia wedding ifake mappepaccing. Nah, Wai bosi, wai salo, air sungai, wai salo, kemudian air laut. Ya, wai, aga asenna, wai tappareng. Ya. Air sumur, wai bujung, kemudian air salju. Ya. Namun ko kampotta idi ko manye rekeng Sulawesi Selatan, degaga salju. Ya, degaga salju. Tapi di Indonesia ada. Ya, jadi ya, jakkammana makkedaki di Indonesia tidak ada salju. Nah, iyaro ri Indonesia engka mato salju. Tapi de namega silessuretta runtu iya onrongnge dan tidak banyak yang pernah datang ke tempat itu. Nah, pada rekeng pura irita, ada satu video yang pernah saya lihat itu, bahwa batas iyaro engkae saljunna sibawa iyaro dega saljunna ternyata terletak di Papua. Nah, jadi yekko meloki sappai salju, ternyata ko Indonesia engka mato salju. Nah, nanti ya kalau teman-teman meloki mita iyaro salju e, jokka bani ko Papua. Kemudian air embun. Ya, aga bahasa Ogina ro embun ero. Misalna yekko messuki ri ele'e, biasa ri kampong-kampong biasa tu. Yekko messuki ri ele'-kele'e, jokkaki misalna di dare'e, tappa engka daung-daung, de'na bosi, nayekiya marica iyaro daung-daungnge. Ya, ada rumput-rumput, adu, yarega foppong, makkiwai padahal de'na bosi. Ya, misalna ri tegi-tegi, ya, asal dia apa namanya, asal dia embun, wedding laifake mappepaccing. Nah, ini. Ini artinya air yang bersih. Nah, itu tadi bersih, mapaccing, nennia wedding ifake mappepaccing. Aero. Air yang kedua ritellai wai makruh, yaitu air yang suci dan dapat mensucikan tetapi makruh yekko laifake. Ya. Seperti air, apa namanya? Seperti air musyammas. Ya, air yang dipanaskan dengan panas matahari. Ya, jadi yekko engka uwai, mafella iro uwaiye, tapi ternyata matesso pellaiwi, maka ritellai air musyammas. Ya, suci, bersih. Naikiya makruh lekko, yekko laifakewi mappepaccing. Yekko de' laifakei, makessing, afdal. Ya, nasaba magi untuk ihindari iyaro ajakkemmana. Idi kan makkasiwiakki ri Puang Allah Ta'ala, mappepaccikki, sarekkuammengngi kasi namo to mapaccing tongeng-tongeng. Jadi, yekko ragu memenni, risseng memenni makkada wai makruh, ajanna dipakewi. Ya. Sappaki wai iya weddingnge de' nattama dalam kategori wai makruh. Ya. Ternyata air yang panas bukan, tidak semua air yang dipanaskan matahari itu makruh. Ternyata yang, apa namanya, iyami wai nafellai matesso di dalam, apa namanya, di tempat logam yang dibuat bukan dari emas dan perak. Jadi misalna derong, ya. Misalna engka derong sideppena bolata. Engka koro wai mattennang, mega lise'na rekeng. Tapi siesso iyaro tuli nafellai esso. Sehingga engka tu biasa yekko bessi namafella ladde, nengka wai wani, biasa mabbau, lalai baunna. Itu mabbau bessi, maka ini de'na wedding makruh. Ya, makruh nekko laipakewi. Itu. Ya. Kemudian makatellunna, iyanaritu air suci tetapi tidak dapat digunakan untuk bersuci. Ya, ritellai, apa namanya, tahiru ghairu mutahhir. Ya. Yaitu air yang boleh diminum tetapi tidak sah untuk bersuci. Ya, air suci, wai mafaccing, nayakia de' nawedding ifake mappepaccing. Ya, narenni contoh to panritata bangsana wai kalukue. Air kelapa itu suci, bersih. Naikia de' nawedding laifake mappepaccing. Ya, jadi ini perlunya, tomatoakku, silessurekku, parellunna laipahami. Ya, aja kamana makkadaki wedding moro kapa wai kalukue ifake majjenne nasaba wai mafaccing. Ya, betul, air suci naikia de' nawedding ifake mappepaccing. Apa yekko wai kaluku ifake majjenne misalna, ifake mappepaccing.